Мен Дагаа чылдың мен. Мен Дагаа чылдың күстүң адак айының 17-де эртенгиниң хой шакта төрээн кижи-дир мен. Бурунгу улустуң чаңчылы-биле ол чыл бүрүзү тус-тузунда бот-шынарларлыг болур дижир. Чижээлээрге, хаван чыл болза тараалаң, үнүш-дүжүт элбек чыл. Чүге дээрге хаван хөрзүнден чемненир. Ынчангаштың озук-каайы-биле хөрзүн коптарып ажылдаар амытан. Дагаа чылында куш элбек болур. Чүге дээрге куш чүнү-даа чиир: тараа, мочурга, суг курту дээш. Ынчангаш база дыка-ла бай чыл. Бо-ла бүгүнү сен канчап билир сен дээрге, шагда бичии уруглар бот-боттарының чылын кагжыр-маргыжар боор чүве. Кижи бүрүнүң чылының мөзүзүн шыдаар шаа-биле камгалап билир. Мээң акым Бадый аът чылдыг, дуңмам Узун-Кыс күске чылдыг. Аравыста кагжы-ла бээр бис. Бадый тургаш хөөрээр: «Чу! Черле чадаг чорбас, караңгыдан кортпас, аът турда, хову чолдак, арт чавыс. Чаа чалбакта дайзынга удур мунуп үнер, чаа шагда дазылган, наадымда шу! Шу! Челиштирер, чарыштырар». Артында-ла кижиниң хей-аъды кылдыр Бурганның чанында чураан кижиниң сүр-күжү ында көрем. Узун-Кыс арай-ла муңгарап үнер. Ындыг-ла шоолуг мактаптар чүве чок. Тараа оорлап чиир, даваны чолдак, эът-кежинде үне чок. Чүү-даа чүүл ону базымчалаар: ыт, мортай, чылан, ас кырза ону тудуп чиир. Дезиген безин бо-ла сегирип алган турар. Далашкаш, сүтке безин дүжүп өлүр амытан дээш бактаар-ла чүүлдер хөй. Бир катап муңгарааш, кырган-авазынга ыглап четкен-дир. Мээң чылым багай-дыр. Мени чүге күске чылда төрээн? Мен ол чылда дашкаар үнмес мен. Мени дедир чоргузуңар. Мен аңаа сагыш човаар дээш удувас болу бердим. Эх, кончуг мелегей кулугурларны, кижиниң уруунуң чылын бактап турар. А сен камгалап шыдавас бодуң шоруң-дур. А силер күскениң угаанын билбес-тир силер дээш, уруунга күске дугайында ийи-даа тоолчургу чугааны чугаалап берген. Оон Узун-Кыс бодунуң күске чылдыг эштеринге хөөреп орар чүве. Пү, пү, шыяа-та! Күске канчап чылга киргенил? Ол дээрге кончуг угааны кажар амытан-дыр. Теве-биле маргышкаштың, чүнү маргышкан дизе, эртен хүн үнүп кээрин кайывыс мырыңай көрүп каар эвес, маргыжаалам, че, теве, дээн. О, хувура, мен дег бедик эвес сен, ыятпазыңны ал-ла, деп, теве чугаалаан. Оон ам чүү боор, күжүр теве дөлем чер орта чыдып алгаш, хүн үнер чүкче көргеш, серте-даа чок кегжем чыткан. Демги кажар күске сиген аразы-биле чүгүргеш, тевениң соондан кедеп, чолдак кудуруундан үнгеш, ийи мөгенин ашкаш, кылчыгыр мойнун өрүнгеш, таптыг-ла ийи кулак ортузунга хүн ажар чүкче көрүнгеш чыткан. Эртенги хүннүң херелдери барыын сыннар кырынга кээрге: «Ээ, теве, дөө көрем, хүнүвүс үнүп келди, хая көрүн, кегжигир саңга!» – деп алгырган-дыр. Ынчалдыр-ла теве аштыргаштың чылга кирбейн барган ужуру бо. Хамык ужур бичиизинде эвес, угаанында болган. Ынчангаштың мен Дагаа чылдың мен. «Дагаа чылдың мен» деп эгени номчуп күүсеткен Тыва Республиканың алдарлыг артизи Мерген Хомушку. «Тарытканым». Номчуп күүседир Раволда Монгуш. Узун эмчиге барып тырттырып аар бис бе? Деп, ачамдан кадывыс өгнүң өрээзи айтырды. Меңээ эң-не солун чүве орус кижилер кандыг боор чүвел, оларны көөрү. Мооң мурнунда орус кижи черле көрбээн мен. Оон ыңай улус мени бо-ла орус-биле дөмейлээр тургулаар. Күжүр эрниң бажы ёзулуг-ла орус чүве-дир але, артында-ла хүн аайы-биле алдын дег кылаңайнып турар аан. Ах, кижиниң хилин кара олгун чоп орус дижир хейлер боор, а орус дээрге чүге хорадаар сен? Чаңгыс сен сарыг баштыг эвес сен. Хош, эштер, орус кижи мен харын, мен дег бажың балгат тудуп шыдаар сен бе де, шүве, оглум, деп авам чугаалаар. Орус кижи кижээ чаңгыс аяк шай халаска бербес дижик бе? А кадыйларның ыглаганы хөлчок дээн але. Өрээш база ыглаар, Бурганга тейлээрде безин ыглап тура тейлээр боор, хөктүг чон боор бо. Чоокшулап бээривиске, бир мырыңай койгун дег ак хептиг, арны база ак аныяк кыс үнүп маңнап келгеш: «Манаар, манаар!» – деп, тывалавышаан кире маңнай берди. Эмчиден үнген кижи-ле бир талакы чеңин кеттинип, човууртап үнүп кээп турар болду. Эжик ажыттына бээрге, бичии уруг хөлчок шыпкыыштадып, эттеткен кышкырганын дыңнап кагдым. Оон корткаш, бүдүү эжиктен ыраада туруп алдым. Кире бээримге, демги кыс хөлчок чыдаар чыгыы эргеледи берди. Бүрүн ак хептиг эмчи сандай кырында менче көрүп олур. Мээң оң холумну берзелендирип алгаш, чүнү-даа бодаар чай алдыртпайн, ол улуг кижи эде апаады. «Тейлээр чүве ирги бе?» – дээш, ийи холум тейлей туттунар дээримге: «Сен балаан чараш, чараш!» – дээш, мээң бажым дүгүнче айтып, бодунуң дүгүн сыйбап, тывалар дег ышкаш чүлүтпээн дүгүнче айтып чугаалады. Шынап-ла орус кижи-дир мен! Олар мени танып каапкан-дыр! Деп эдерип турумда, демги кыс мээң өштүмнү өл-хөвең-биле чода берди. Ол хөвеңден келир чыт бир янзы чойган сыг-даа ышкаш болду. Оон демир кестик-биле үш черден куруартып шыйгылай каапты. Кажан-на кезер болду деп манаан сураг. Оон улуг эмчи тургаш, ынаар бир өрээлче киргеш, эңмежок хөй чук чигир эккелди. Мээң адыжымга каап турду. Эмчиниң холунуң чылыы, демги кыстың мээң өштүмнү дээп турган холунуң чылыы мээң эт-сөөгүмге ол-ла хевээр артып калган. Орус кижини танаан хүнүм ол. Ооң соонда мени орус дээрге хорадаар дужук, харын чоргараар апарган мен. Не кричался, не кричался, не кричался. Раволда Монгуш. Не кричался, не кричался, не кричался. «Бажым кыргытканым». Номчуп күүседир Тыва Республиканың алдарлыг артизи Чечек Монгуш. Бичии уругларның бажының дүгүн 3 харлыынга чедир черле чаңгыс-даа хыл кезип болбас кончуг хинчектиг деп санаар турган. 3 хар чеде бээрге, тускай кандыг хүн кыргыдып болурун ламаларга судур аштырып, айтырып алыр. А мээң бажымны база шору байырлап кыргытканын дең-дуң билир мен. Эңмежок-ла улус өөвүсте чыылган, хөөрежип, чугаалажып, каттыржып-ла олурган. Төрде аптара баарында ак энчек чаткаш, ооң кырында ийи деспи долу дүлген эът оваалап каан, үш көгээржик, бир көңгүл тургузуп каан чыткан чүве. Эки-ле сактыр чүвем, авамның торгу кезер кара хачызының будунга ак кадак баглааш, аптара кырынга салып каан чыткан чүве. Өгде улустуң эң үстүнде олурганы даайым ол хачыны алгаш: «Хураганы хой бээр мен, бажың чурттаткай чээн» – дээн. Арай аайын тыппайн дезер сагыштыг ачамның артынче чаштынар деп турумда, ачам: «Шында хой алыр сен, бажың чурттаткай, оглум» – дээш, мени куспактап алган. Солагай талакы кастыымдан бир дүргек дүк кескеш, ачамга тутсуп берди. Ачам ол дүктү бир кадакка богаш, хомду иштинде ыдык окка баглап калды. «Кончуг төлгүр, сарыг баштыг хураганны эки өстүрүп аар сен, шүңме» – диди. Чаа деп ам-на харын өөрүп тур мен. А мен база бир анайлыг өшкү бээр мен. Меңээ бажың чурттаткай дээш күүйүм келди. Мырыңай үш-дөрт хире хыл кести. А оон эътти кезип-кезип, хамык улустуң баарынга салгаш, бичии уругларның холдарынга тутсуп-ла тур. Хой өшкүлүг бай эр дишкеш, меңээ бир ээги, чүректиң чартыын, бүүректиң бирээзин хевек чиир кара мадарымга салып берген. «Мындыг кончуг алдын сарыг баштыг өртектиг болбайн канчаар» дижип, мактап кезип турганнар. А эртенинде аалывыстың хой кажаазы-биле өрээлдей туткан инек кажаазынче үш хураганныг хой, шупту алды баш, ийи анайлыг өшкү, шупту дөрт баш, бир сээне анай, катай хаара 11 санныг шээр мал үзүп кииргеш, меңээ көргүскен. А даай-авам кадай меңээ көк даалымба берген. Ону авам меңээ чүгүр хөйлең кылып берген. Кожа өглерниң уруглары мени көрзүн дээш, бодумну көрдүнмүшаан базып олура, мурнумга чыткан кажаазынга тепкеш, «Өл, инекчиниң кырынга барып медиле» – дээн мен. Туруп бээримге, чараш хөйлеңимниң хөрээ былчажып калган. Быжар-ла ыглаан мен. Авам ол-ла дораан мени сугга аппарып чуп берген. Хөйлеңимниң хөрээ кургап, хир-чам мырыңай ис чок болгу-даа хомудаан мен. А ооң соонда хой өшкүмге хөлчок ынакартарган мен. Эртен хой үндүрерде база ончалаар, кежээ хой киирерде база ончалаар. А бир эвес чүве бооп чиир дээн болза, улуг шош, карак чажы үнер турган. Акым-угбам суглар: «Быжар харам, даш чудуруктуг эвес бе мооңар?» – дижир. Чок, мен харам эвес мен. Чүс чедир өзе бээрге, мен силерге халаска-даа бээр мен, шүңме. А өгленип алгаш, аалдап кээриңерге, мен силерге анаа бээр мен деп, авам ачамның айтып бергени-биле чоргаар аазап олурар мен. А демги ол даайымның берген сарыг хураганы хөлчок улуг чаш сарыг ийик болган. Казак кошкар оглу дижир чүве. Кудуруу деспи-ле. «Тус, тус, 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 тус» деп кыйгырарынга, бо маңнап келир. А бажын тырбаарга, таала будуп каар. Мен аңаа хөлчок ынак мен. База-ла бир деңдиң сактыр чүвем – бажым кыргытканым. Чечек Монгуш. «Азаларга таварышканым». Номчуп күүседир Айдыс Даржай. Шу! Че, кымның молдургазы кончураалаар-дыр че? Шу! О, тур! О! Күзүн даайым суглу ийи өг бир күзегден бир күзегже көшкен бис. Чаа күзегге чедип хонуп алгаш, даайым сугнуң менден 2 хар улуг оглу Арандол-биле мени: «Ам-на барып, эрги чуртта бызааларыңарны айдап келиңер, оолдарым» – дүген. Ийи молдурга мунуп алгаш: «Кожамыкка кончуг-ла бис, кожа тыртып салыр-ла бис, кожавыста уругларның кошкары бис, хунназы бис» – деп ырлажып чорааш, эрги чуртка кээривиске, бызааларывыс ам-даа келбээн. А көшкен өглер орнунда бора хирилээр-дир, шуут-ла сыңышпас чүве. Бисти көргеш, хоюп ужарга, ырак эвес-даа аргыда чаңгыланып турар. А бир эвес ынча хөй кушкаш чаңгыс чире бөле хонуптар болза, аразынче кедеп тургаш, даш октаптар чүве болза, албан таваржы бээр чүве. Ынчангаш өг орнунуң артында ушкан терек артынга чаштынып чыдып алгаш, кажан бора хөкпештер чаңгыс черге бөле хонуптарга, бир, ийи, үш дээштиң дажап тургаш, үштү соп каан бис. Ом мани падме хум. Ом мани падме хум. Өше, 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 өше. Согар дээр сокпадывыс. Бир. Орук аксында майтак койгун соп калды-дыр. Ийи. Дээш майтак койгуннуң кырынче чуруп каапкан бис. Өршээ, өршээ, өршээ. Үш дугаар, өршээ, өршээ, өршээ. Өршээ, өршээ, өршээ. Чаа, ынчап ойнап турдувуста, бызааларывыс кежээ хүн ажа бергенде бол келдилер. А бо чаа хонган чуртче сүреривиске шуут ынашпас, дедир эрги чуртче халышкаш турар. Адак-сөөлде чадап кааш, чүвүрлеривистиң багларын чешкеш, моюннарындан ийи-ийи кылдыр кошкулааш, мунуп чораан молдургаларывысты эдертип тургаш, аргны өрү орук-биле сүрүп бар чор бис. Хүш, хүш! А ол аразында шагда-ла өрттенгеш кагдынган Хүлдүг өдек деп чурт бар чүве. Караңгы мирде кара талдар аразы-биле кылаштап бар чорувуста, а бир кезек тал аразындан чаш уруглар даглажыр, саасканнар-даа шажылаар. Халактап ыглажыр-даа, бужар чииртим дааш-даа дойлу-биле үндү. А мурнап кылаштап орган Арандал акым тура дүшкеш, дыңнаалап туруп-туруп: «Аът салыр-дыр, дуңмам. Аът салыр-дыр, дуңмам. Аът салыр-дыр, дуңмам» деп ыглаңнаан үнү-биле чугаалаан соонда, бызаалар-даа кайда боор, каапкаш, аргны өрү орук-биле ыңай-ла болду. А мен соондан: «Акым, акым, акым, акым!» дээш халып каан мен. Арандал менден улуг-даа, чарышкан санывыста мени үргүлчү мурнаар чүгүрүк-даа кижи болгай. Ол хиредел чыда калбай халып олур мен. А бо чүвүрүм дорусталы бээр боорга, ийи чанының бажындан алгаш, өрү тыртып алган мен. А бир эвес азалар соовустан сүрүп кел чыдар болганда, менден мурнап сегирип алыр чугаа чок. Сактырың бо оларның изи-тыныжы чушкуумда, ооргамда кээп турган сен. А оларның изи-чараазы хемдирбемни кудуп аткаш, ужамның ийи чарыынче кирип турган сен. Кара-кулак-даа орта көзүлбес. Алгыра-даа арт чок. Шак ынча маңнап хенертен чык-ла дээн. Миннип бээримге, черде довуракта дырбаңайып чыдыр мен. Тура халып чыттым-даа, тени тунук арбактыг чүве боксумда кээп сегирип алган. Та кандыг кончуг дидим апарганым ол чүве ийик. Орукта кежилдир турган улуг ине хараганы ыяк куспактапкан хүрежип тур мен. Хебе, хебе, хебе. Хараган, хебе, хебе. Хебе. Ам-на билдим. Ам-на билдим. Мурнап халаан Арандол акым хараганы таварып эртерге, аңаа дегген хараган мени ужур шавылапкан чүвең иргин. Халып-ла олур мен, халып-ла олур мен. Мээң алгы бышкымдан аалдың ыттары дыңнап кааш, шыырактана ээрип халчып келген. А мен аңаа өрээш халып олур-ла, алгырып ыглай берген мен: «Авай! Авай! Өгге кире халып калдырың бе? Арандол далып калган чыдыр». Авам бисти көргеш: «Ой, дадайым оолдар, бо канчап бардыңар?» – деп. А мен тургаш: «Авай, авай, Арандол кожаак кижи-дир, авай. Азалар херек кижини октап кааш чоруй баар, авай» – дидим. Авам тургаш: «Канчап бардыңар? Чүү азалар, кандыг азалар?» – деп. А Арандол миннип келгеш, чүве-даа чугаалаар харыы чок. Ачазының холунуң алдынче бажын сугар мындыг. А мен соок сүт ижип, арты-шыды чыттапкаш, коргарым чиде берген. «Авай! Авай! Бызааларывысты дүгде ол Хүлдүг өдекте каапкан бис. А оларны ам инек азалар амырап чип-ле турлар боор, авай» – дидим. «Ой, оглум, ынча дивес чоор. Азалар кажан-даа инек-бызаа чивес чоор» – дээн. Шак-ла ынчалдыр азаларга таварышканым ол. А ооң соонда дүне ийик бе? Азы хүндүс-даа бол, азалардан таан коргар мен. Ийи, чииртти мен. Азалар! Азалар келдилер! Айдыс Даржай. «Ием төрели оюнзак улус». Номчуп күүседир Айзана Чылбак-оол. Иемниң угу дөгере-ле ыраажы. Янзы-бүрү хөгжүм ойнаар. Мырай-ла ады сураа үнген дээр чүве бе? Азы хөйге билдингир апарган улус. Оларның хөй нуруузу херээженнер. Кырган-авамдан эгелээш, ол-ла даай-аваларым, угбаларым игил, бызаанчы, дошпулуур чадаган чедир тутканын-на ырладып, кожаңнадып, чугаалады бээр. А кырган-авам оларны өгден үнүп кирип ажылдап тура-ла, кым-на бичии-ле шын эвес ойнапкан болза, чандыр албас. Па! Ол-ла канчап мегелеп ойнап орарың ол, уруг? Салаа-сайгыдың базар-баар чер тыппас, эзирик кижи дег элең-теңдиң чүве-ле. Ол тудуп алган ыраажың хөөнүм чок деп, шыжың айнып, шүжүң эйнип турда-ла, түлей чүве дег алгыртып орарың ол дээш, ушта тырткаш, кулаанга дээп, чаңгыс эргээ-биле дегилей кааптар. Шынап-ла, кырган-авамның бодунуң чүрээнге ол игил ийик бе? Азы бызаанчының хылын улап, тынгарыпкан ышкаш, уран үннер куттулуп, чайтпың айындыр чаңнап келир. Ынчаарга демги чандыр ойнап орган уруу: Дошпулуурум хөннү бустур, чарларымның демдей чор бе? Анаха! Доругдайым тывылаксар, чайларымның демдей чор бе? Дээш, булаштыр ойнап эгелээр. Хоть чамдык улус хая-дашка, ойга-чикке ындыналып болбас. Албыстай бээр чоор дижирге, оон коргуп-даа чордум. Кырган-авамның иези энем Чавырхам деп кижи улуг хам чораан, кончуг уран, чечен алганыр, үнү-даа кедергей. Ой, каям оглу Маңгыр! Дириг дүңгүрүнде чүс манчаанда хөл чок кастап таран дижир. Хамнаанда оолдар-кыстарны кожа тургузуп алгаш, ырладып өөредир хам дижир. А авамдан улуг Сандан даай-авам чүгле ырлаар эвес, а харын-даа эрлер ышкаш каргыраалап, борбаңнадыптарга, аңаа энежир эр черле ховар. Ыяңгылыг аялгаларны салыптарга, кудай деңгер-даа кудулап, өөрүлеп, хүлүмзүрүп чаңнап келир. А ол боостаан-на кандыг ие төрүп каан чаяан боор бо? Ой, өршээ, хайыракан, Бурган башкы мени ынчаар чаяап каан болза деп, улус алгыржы бээр. Ием төрели оюнзак улус. Чаңгыс даайым бызаанчы тутканда, шуут-ла чугаалады бээр. Чамдык таныжып чорааны кыстарының ады безин дыңналып келир. Ынчаарга Күүм ону дыңнап олуруп-олуруп, хүннээш, бызаанчының хылдарын ана үзе чаза соккулап кааптар! Ием төрели оюнсак улус. Дошпааларым хөнне бастыр, чарларымның демдей чор бе, дорогдайым тывылаксар, чайларымның демдей чор бе. Оште. Дорогдайым тывылаксар, чайларымның демдей чор бе. Айзана Чылбак-оол. «Чылбыга сыырыпкан». Номчуп күүседир Орлан Оюн. Ынчан күзүн чүве, кидинне сарыг бүрү дүжүп турар үеде, ынчан Мукураш даайым сугнуң аалынга турган мен. Бис, аалдың уруглары, кежээни өттүр хураган хөнеп, чииңендир ойнап турувуста, орайтап ай өөрүлеп келген. От имистээн өгге кирип кээривиске, үш буттуг демир ожук кырында башта бир чүве шыыңайын бусталып турду. А мен хүнзедир хой кадаргаш, кежээни өттүр хураганнар-биле сывырташкаш, мырыңай-ла шыгырт турупкан мен. Ынаар чүъгү алдынче кыйыштыр олургаштың, куп-куна берип тур мен де. «Хоть, дадайым туржум-даа!» дээн соонда, эжим оолдуң майтак идиктери самдар тончугаш, эжикче салдыр-сулдур дээнин дыңнадым. Оттуп кээримге, өгде кижи-даа чок. Башта быдаа хайынмышаан, ээдере олурумда, даштын даайымның үнү: «Бо өөңерниң быстаныг боозун эккелем, оол. Бо-бо хожак сынган-на болгай бо» – диди. Дадайым, аалда бөрүлер кирип кээн-дир дээн бодал-биле даштыгаар үне-ле халадым. Маңнап үнүп кээримге, даштын үш өгнүң кижилери чыглып келген, бүдүү мөгүдеп, үрүңейнип турлар. Кадайлар сымыранчы аарак: «Ийе-ай, хүререри дам-даа бар чыдар ышкаш, ынчанмайн канчаар? Ханы төктүп турар ол чүве дивейн ийик бе? Ой, ынча дивеңер, өршээ, хайыракан. Авай, мени тудуп ал, коргар-дыр мен» – дээш, бичии уруглар-даа алгыржыр. Мен ол үеде бөрүлерден корткаштың, чанда турган эжимниң чеңинден шелбишаан айтырдым: «Бо кайда чүү болуп турар чүвел аан, бо дегиш дүрген тайылбырлап берип көрем» – дээримге, ол: «Эк, сени-даа, уйгужу межергени, өрү көр, ай туттура берген-дир» – дээш, айже айтты. Айны топтап көрдүм. Ай демги кежээкизи дег чаа хола тавык ышкаш кылаң эвес, а бир чартыы арый өлергей булут-даа дуглай берген ышкаш. А кай, булутка туттура берген ол бе кай, а? Булуттар черле айны дуглай бээр боору кай, оон эртелей бээр чүве, мен билир мен дидим. Чок! Мен эккейни сени. Чылбыга сыырыпкан-дыр ийин. Чылбыга? Дарстың-ла дээн ол чылбыга-даа сөс-биле катай, бо даштан үнер артамыраңгай-ла кортканымдан олура дүшкен мен. Чүрээвниң согары дам барган. «Ах, авай, кочаалайың бажы» дээн соонда, кадайларның чир-шоң дүшкен алгы-кышкызы-биле кажаа-даа, хой-даа хоюп, инектер-даа мөөрежи берген. Хамык аалдың ыттары база мен ышкаш бөрүлер деп бодаан боор шуут, арыгже чирт-биле кирдилер. Ол аразында даайым боозун катап октаан турду даан. Ынчап турувуста, кырган-авам маңнап үнүп келгештиң: «Ой, оглум, бо ай хайыраканче бо арны боолавайн көрүңер, өршээ, хайыракан» – дээрге, даайым: «Ам канчаар бис ынчаш, авай? Бо ай хайыраканны чылбыга мырыңай-ла бүдүнге сыырыпса канчаар бис?» – диди. «Чок, мени бээр дыңнап көрүңер, оглукум. Мындыг чүве. Мен бичии турумда, ай хайыракан мырыңай-ла бүдүнге туттуруп турган. Аңаа лама-даа, хам-даа, улуг-биче улус турду. Мындыг чүве. Чаңгыс эр кижиниң үнү чедер. Кызыл калдар ыттың ээргизи чедер. Им-демдек чок кызылгыр өшкүнүң үнү чедер. Кыдат баш болгаштың хола тавактың ыыды чедер. Мындыг чүве» – диди. «Ынчаар болза, Бо өглерде бар чок кыдат, паш, хола тавактарны үндүргештиң кагыңар» дээн соонда эгелээн. Ында-мында кыдат, паш, хола тавактар каңгыңайын эгелээн. Бо аалда чаңгыс төрүттүнген эр кижи даайым апарган. «Ай, Алдынайны салыңар, Чылбыга!» дээш алгыры-биле үндү. Аалдың ыттары ээрбишаан, оларның аразында бир кызыл калдар ыт бар. Кадайлар кажаадан аралап тургаш, ийи кызыл кыр өшкү үндүрүп эккелген. Олары ыт эвес боорга, кудуруктарын долгаарга мааңайында турар. Шак-ла ындыг алгы-кышкы дааш-мээнден эгезинде хөлчок кортса-даа, бис, бичии уруглар, сөөлүнде өөрени бергеш, мырыңай-ла тенип эгелээн бис. Мен мырыңай-ла бир хола тавак тудуп алган, бир будукта орбаланып алган ёзулуг ана хамнар ышкаш, ана даарс дөң, далдыр дөң кылдыр даатаптаар-даа мен. Ол аразында кожа-кожа аалдарда база дааш-мээн дыңналып эгелээн. Ам ол үеде айдан карак салыр эвес. Чамдык улустар көрүп-көрүп, караашылаарга мырыңай-ла: «Ой, көгерди, саргарды, буступ дүштү» дээш, мырыңай-ла шупту угаан оскундурар. Ынчап алгыржып, дааш-мээн үндүрүп турувуста, чоорту айга ыраткан. Агарып, сөөлүнде онча менди тайлып чаларап келген. Өгге кирип кээривиске, быдаавыс мырыңай-ла кадык болган. «Эй, Алдынайны салыңар, Чылбыга!» Орлан Оюн. «Дуза када бергеним». Номчуп күүседир Сайлык Сүктермаа. Кавайда дуңмаң ыглай бээди, Чайга. Оодун-дур алгырып-алгырып алгаш, чүге мегелеп, үгү дег апарган дыңнаваачаңнап олурарың ол? Дуңмаң чүктеп алгаш барып, агаарлааш келиңер, кежээкейим. Че, бар че. Оон кээриңге, өреме-биле тараа шыгыдып бээр мен. Ол ийи айбының кайызын-даа күүсетпес арга чок. Чеже-даа чалгаараза, кызыл балдырны шыпкыыр-биле ызырыптар болгай. А бир эвес дуңмазын дүрген чайгавас болза, хөөкүй дуңмаң алгырар дээш албыгып, деридип, шаа төнер, баары кадар болгай. А оон аңгыда авазы: «Оглум, айлап, өремелиг тараа шыгыдып бээр мен» деп турда, канчап ыңайым дээрил. Дуңмазы кээргенчиг кылдыр атпаң айнып кээп, өрге дег дөрт дижин көргүзүп алгаш, дискектерин база хорладыр үңгеп чоруур дуңмазын агаарладып чорбаска кайын боор. Авазы көргеш: «Чаптанчыгларын ээң оолдарымның чүктенчип алган канчаар-ла кижи боор мен. Мээң аңгыр оглумну көрбес силер бе, эштер? Авазынга дуза када берген. Авазы ам кымга-даа чалынмас» – дигилээш, эргеледип олурар. Хамык улус ажыл соонда чанып кээр. Аразында хөөрежип, каттыржып, чемнени бээр. А ол үеде «Дуңмаң чүкте?» дээрге ынаваан кижи канчап ыятпайн чем ижерил? Оон аңгыда чээргенээр, инек кадарар, бызаа кадарар, суглаар дээш, ажылын немежип-ле олурар. А ол ажылдарны кылырда кожа өглерниң ажы-төлү-биле, бодуңнуң дуңмаң-биле, акың-биле маргыжар болгай. Бир эвес эки ажыл кылып каар болзуңза, чүгле аалың ишти, дуу кожа өглер чугаалажыр эвес, а шупту-ла кайгап чугаалажы бээр. А ажы-төлү чалгаа, чассыг улустуң баа кады черле чытпас. Ажы-төлүн безин чемелээрде, дуу кымыйлар ажы-төлү дег дээш, дөмейлеп чугаалап турар боор. Дуза када берген деп сөс кижиге, чашка дээди чоргаарал. Сайлык Сүктермаа. «Ава маараан». Номчуп күүседир Хемермаа Сайзан-оол. Бир катап ачам ийи лама чалап эккелген. Хөй далган чуурткаш, хөлчок улуг догжуур баштадыр эңме-хая чок байлың. Кижи-даа дүрзүзү бар, кижизи эвес аза-четкер-даа дүрзүзү бар. Хүннү бадыр ийи лама шаң-кеңгиргезин, коңга-дамбыразын чиртиледип, ыяңнап, кумзаттап, деп-деңге ырлай аарак номчуп олура хүнзээн. Аарыг авам орун-баарында элеңейнип олуруп алган, чалбарып, тейлеп-ле олурар. Кырган-авам биле ачам бир тургаш-ла 100 чедир хаваа-биле чер үзүп турар. Кежээликтей бызаа баглааш кирип кээримге, от адаанда авамның чаа эзерин дөрже баштандыр салгаш, ооң кырында авамның богаалыг торгу тонун, дилги бышкаа алдын удазын угулзалыг бөргүн кедиргеш, дилги мөңгүн дериглиг курун куржааш, эзерде мунган кижи дег олурткаш, ийи кара булгаар идиктерин элзеңгиде тепсип каан. Авам-на олчаан. Ол эзерниң мурнунда, даспын кырында далгандан кылган херээжен кижини кызылдааш олуртуп каан. Ом мани падме хум. Ынаар авамның дыргаан-даа кискеш каар, хирин-даа ооң кырынче чундурар. Караңгы имир дүжүпкенде, ол хамык догжуур байлыңны үш-дөрт-даа кижи алгаш, аалдың барыын талазынче үнүп чорупкан. Ол чолук үндүрген улустуң соонче: «Бир боолады!» Эртенинде ламалар авамның бүрүн дериглиг адын ол-ла хевээр алгаш, элээн 10 шаа хой өшкүнү анай-хураганы-биле кады сүрүп алгаш, чаныпкан. Мөңгүн билзектери, кулааның дээрбектери безин кады барган. Авай! А мындыг хеп чок канчаар бис? Дээримге, авам: «Ажырбас, оглум. Кижи боду-ла дириг чорза, хеп тыпты бээр ийин аан» — дээрге, ооң караандан ийи дамды чаржып баткаш, ооң аккыр хөрээнге барып дүштү. А мен ону холум-биле чодарымга, ава мээң холумну ол-ла хевээр чүрээниң кырынга чышпыр ыяк туткаш, бажымны хөрээнче куспактааш, салбайн баады. Ах, авамның ол хөрээниң чылыг чымчаан чүү дээр ону? Ам-даа улуг бодум «авам» деп сөстү адаптарымга, ол магалыг таалал бүткүр бодумда мөңгези-биле сиңниге берген хевээр сагындырып келир. Хемермаа Сайзан-оол. «Эдер амытаннар». Күүселдеде Тыва Республиканың улустуң артизи Саяна Сат база Тыва Республиканың алдарлыг артизи Олег Сат. Шак ол хектиң эдери эки бе ынчаш? А күжүр хектиң эдеринде багай чүү деп, дөрт шаңның эң-не экизин өөрүп хөглеп келир ыраажы куш ышкажыл, а эдер амытаннар шупту ээлчеглиг, үе-үелиг болгулаар. Чогум чүү-чүү амытаннар кажан-кажан ээлчежип эдер чүвел аан? Чазын эртези сүргей сыгырга эдип келир. Балыкчылар-ла сыгырга эде берип-тир. Ам-на бел ойнай берген-дир дижип, дүне чырыдып, серээ-биле согунаан, четкилээн турар боор дижир. Бо-ла дырлаа матпадак деп куштар эде бээрге безин, мал-маган сүттелип, ак-шими элбээри ол-дур дижир. Мат-бадак, мат-бадак дээрге, хойтпак тарак, хойтпак тарак деп кыйгырып олурарлары ол ышкажыл дижирлер. А хектиң соонда-даа көгээзин хөөмейлеп эгелээр. А көгээзин дээрге улуг куш чүве бе? Көгээзин база-ла шак бо хек ышкаш көк боралыг куш-ла чүве. Чогум ужу үнүптерге, чалгыннарга тыын кайны бээрин бодаарга, көге буганың база бир төрел аймаа куш-тур ийин. А чамдык улус чүү дижир ийик? Чүү дижир? Ону хектиң кулу-даа дижир дээр-ле болгай. Хектиң кулу? Ийе. А чүге хектиң кулу болу берген ужуру дээрге, хек төрээш, бодунуң чуургазын ажаап шуглавас. А ооң кулу көгээзин ажаап доруктурар дээр-ле болуп чораан. Та көрген эвес, кым билир ону? А дыңна даан. А бо арга иштинде ырлап чоруур ындыг хүрлээ бора ышкаш бичии хүргүл өңнүг чылбаадай деп кушкаш мынча деп ырлаар. Кым? Чылбаадай? Чылбаадай. Чылбаадай кулун деп, чылбак куруяк бейсең, чылбаадай кулун деп, чылбак куруяк бейсең. Сактырга-ла ашаа чылбаадай кулунну тыртып бээрге, кадайы чылбак куруяк безин саап орган сыг аан. Ол ышкаш тайганың эзиндеринде дүне эдип чоруур докпакчаак дээр, улуг-бичези торлаа хире-ле көк бора куш бар. Ооң дугайында мындыг чугаа бар дээр. Кадай тыппайн, бопур кызыл чаактыг кыс болган болза деп-ле, «Токпакчаак! Токпакчаак! Токпакчаак!» деп ыглаар чыгыы кускуннап чоруур ол-дур дижир. Ооң соонда хире-хире болгаш, чалгыннарын хииңендир шүүргедеп баткаш, дедир чоктаглаар. Ол чүнү чугаалап турар ол дээрзе? Аварганы алдалаа, межергени бежелээ, а мен хөөкүй, кара чааскаан кончуумну каяа канчап чоруур ирги мен? А, хувурай берзин, хувурай берзин, куу сыра бажынга хептелдир халып өлү берейн ыңай дээш, каган даш дег караңнап-ла бадар. Шыяата куу сыра бажынга ынча-мынча чоокшулап келгеш, хүн күзел, тын алдын дидинмейн баргаш, торлаа чазыпкан эзир ышкаш чалгыннарын дыңгынгайлы дедир чоктаглаар. Бо чүнү чугаалап турар ол дизе? Бодап көрзе, бо чугааның утказы Токпакчаакты кочулаан эвес, а хензиг-ле чүүлден баг алгаш, арыг маңнаар муңгактарны одап-дузап турары илдең. А межерген дээрге үге аймаанга хамааржыр куш-тур. Үге аймаанга? Ийе. Чүү дээр ийик, чүү дээр ийик ону? Бүгү назынында бодунга чылыг уя тудуп чадап каан чалгаа кулугур дижир. А бир сыра бажынга олуруп алгаштың, дүне када ооң ырлап органын дыңнаан болзуңза, ана бир хам хамнааны-даан ышкаш. Оон соогундан мырыңай ана шак-ла мынчаар ырлаан. Со-со-со-согун деп ынчаар-ла ырлап, ыглап ора хонар. Шыяата. Эртенде чылыг хүннүң херелдери дээп-ле келир, а күжүр межергениң чүү боор? Куу сыра бажынга чылыпкаш, мый шииңейндир удуй-ла бээр. Шак ол душта ча-согун туткан тенек оолдар кедеп кээп, харын-даа мурнун мудаажып, «Мен, мен, мен» дижип, согунун тыртып-тыртып келгеш салырга, межергенниң думчуунуң кыры-биле хыыңайны эрте бээр. Шак ол душта межерген улуг карактарын хере көрүпкеш, долгандыр көргүлээш, катап база чылыпкаш удуй-ла бээр. А чамдыкта ол согунну айызаан ужурундан хөөкүйлер хөөкүй мөңге уйгузу-биле база удуй бээр. А мында чүнү чугаалап турар дээрге, кезээ мөңгеде арга-ие иштинге чурттап олура-ла, бодунга чылыг чадыр тудуп албас чалгаа кижилер база бар болдур ийин але аравыста. Токпакчаак! Чылбаадай кулун деп! Токпакчаак! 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 Саяна Сат, Олег Сат. Оюннар. Надежда Ооржак. Эх, кандыг оюннар ойнаваан дээр ону? Кожа-кожа аалдарның уруглары хүннүң-не чыглып, Таваржып, болчажып баштажып кээрлер. Чыглып келгенде чүзү боор. Хаак аъттар мунуп алгаш, ону чарыштырар, челиштирер, мөге хүрештирер. Сайзанактаар. А сайзанактаарда кожа-кожа өглерни тип, ооң иштинде бүгү-ле эът-эдилелин: аптаралары, барбалары, орну, сыртыы, үлгүүрү, ширтектери дээш, ожук бажындан эгелээш, тааржыр даштарлыг болур. Ол өглерниң эр-херээжен ээлерин, уругларын база тывар. Каастаар херек. Чараш даш дээр бүүректиг даштар чыыр. Ооң соонда ол сайзанак ээлериниң аразында харылзаазын чорудар, аалдажыр, кудалажыр, саадыглажыр, кел дижип чалажыр, шайлажыр болгай. А, чаат-даа, дуңмам, богда. Сол-менди-ле бе? Мен база, ийе, сол-менди. А бо шайның саарык манының онзазын аары, дуңмам. Оларны ол хевээр көргүзер апаар. Чоорту чамдык оолдар ажыт-чажыды-биле бижек, кестиг алгаш, черге барып чазаныр. Час огун кылыр молдурук долгаар. А терек чөвүрээзинден теве, койгун, хой-икпе азы хааржак, кавай, ойнаар кыс дээш чазавас-ла чүве ховар. Ол оолдарның аразындан дыка-ла чазаныр уран шеверлер үнгүлээр. А херээжен уруглар даараныр, угулза шанчар, удазын сиир кадар, демир хомус, кулузун хомуска хөлчок хандыр бооп, тускайланып бар чоруур. Чамдык уруглар кайы-даа хомусту ойнай бээрге, шуут-ла адап-сурап, ишти-хөңнүн төк ап билир. Ындыг дүлгээзинниг чүве боор. Хойлап чораар хомус ыргак, хойлар өртте чеде берди. Хомус ойнаар хор-ла сарым, хопта-чипте кире берди. Холачактыг хомус агын хойлап чорааш кагар уруг, чезлечактыг хомус агын чеңнеп чорааш кагар уруг. А улгаткан тудум, оюн-күш, мага-бот, угаан-медерел талазы-биле өзүп олурар ийин дең. Кыжын болза чуңгулаар, тевектээр, аъттанар, баг кагар, баг адар чергелиг даштыгаа соокка ойнаар оюннар бар. А кажаалар иштинге чаштынчыр, аскак кадайлаар азы кежээ өгге олура кажык адар, кажыкты каар, бодалаар, чарыштырар оюннар бар. А чинчи чажыржыр, чеди чээргенээр, тывызыктажыр, тоолдажыр оюннар мырыңай каш-каш кежээлерде улажыр болгай. Хөл шыдыраа, буга шыдыраа, мыйыс шыдыраа, даалы дээш хорул, игил, бызаанчы, чадаган ышкаш оюннарда назы-хар-даа чок, кырган-чалыы, эр-херээжен дөгере ойнаар. А эгелээри бичиизинден эгелээр. Кижи болуру чажындан, аът болуру кулунундан деп суртаалга оюн база-ла хамааржыр. Надежда Ооржак. «Пөш бажынга». Номчуп күүседир: Чылгычы Даваа, Ачыты Салчак, Шораан Кужаан, Өнер Кызыл-оол. Черим ырак, чуртум ырак, Черге хонар болдум-на бе? Чеди хемни, алды арыкты челзип чорааш чеде бээр мен. Эй, черге хонар болдум-на бе? Эй, челзип Ававысты чоктааш, ала-чайгаар-ла сузу-халаан куурарып самдараан өөвүстү ачавыс, кырган-ававыс бар-ла шаа-биле хаара тудуп, ээлеп чоорда, мүн-не шыдажып, ийи-үш-даа чыл чурттадывыс-ла. А ачавыс ол-ла бажының суун ижип, ээдерип чорза-чорза, боду ышкаш өскүс ажы-төлдүг дулгуяк кадайга олуруп алган соонда, уязы бузулган күскү оолдар дег сандырап-ла эгелээн бис. Үр-даа болбаанда, соңгу иемниң арнын безин көрбейн чорааш, ачамның дуңмазы, ары-амырак чурттуг Бараан-оол акым аалынга эккелген. Бак төрелдиң орнунга хары кижи дээре деп кырган-авамның чугаазының шынын дораан көре берген мен. Чөп, чөп, ийе. Чеңгем чоок кавыга аспырак берге кадайларның бирээзи турган. Че, эки-даа ажылдап турзуңза, багай-даа ажылдап турзуңза, «Ой, дириг эът, ой, хообай, куурумчу» дээш, харын кулак амыраар эвес. Бир эртенде акым чеңгем долуп келген хойтпаан дип, арагазын ижип алгаш, чоогунда аалдарже арагалап чоруткан. Өшкү-хойнуң дүштекизин саап ыдыпкаш, сүдүн хайындырып, өремелеп кагдым. А улузумнуң эзириниң улуу дам барган, ана ырлаан-шоорлаан, ана ыйың-кыйыңдан келдилер. Сүт хайындырар паш божудар дээш, доскаарда арбын арткан хөреңги кырынче сүт кудупкан ышкаш-тыр мен. Ол оозун тыып ижер дээрге сүт болбас чүве ийик бе? Ол орта хорадаан эзирик кадай чүгле аас-биле эвес, тараа хорар былгааш-биле ана бажым орта ана шак кылырда алгыра-ла берген мен. Ыяштың деген чери хадың урузу дег чоржая хонуп келген. Дең-дуң эзирик акым: «Чаа, хуурай бер, доп-дораан молдургада мунуп чоруп чораа» дээрге, кырынче изиг божа чажыпкан эник ышкаш, эжикче хылырт-ла дээн мен. Бир миннип кээримге, хем унунда ары-өвүр амырактарның аргыжар оруу-биле деспишаан шоошка олур мен. Хая көрүнген, сүрген чүве-даа чок. Ол-ла халып олурумда, аалывыстың инектери бо-ла боттарындан бедик алаңгыыштар аразында баштары көстүп ээштип чорлар. Тура дүшкен, ана тыныш дээрге, шакпан аът-ла өкпем ажыңайнып тур. Дагыр мыйызында бурундуун ораап кааным шартагар көк молдурга бо-ла малдырганнар аразында морзуктап ээштип чор. Маң-биле барып, ана шөлүредир халып тургаш, көк морзуумну тудуп мунгаш, сагыжымдан ыравастаан, «Өвүр амыраам, кайы сен?» дээштиң, ана халып аттым-на. Молдургамны мунупсумза, Могачымга кире бээр мен. Казырамны мунупсумза, кайгалымга кире бээр мен. Казырамны мунупсумза, кайгалымга кире бээр мен. Ырлап халып олура көөрүмге, аалдан талыгыр ырап келдим де. Ам-на молдургамны секпередип, оожум чорутпушаан, мынчага чедир бодавайн чорааным оруктуң узунун бодап келдим. Хайыракан таваржып келзе, кончуг улуг-дур деп, шаалаан-шиилээн ак-көвүк хемде-ле келдим. Та чалып чыткан шаккын хемниң даажы ол чүве, та чаңнап турар аъдының хөрээ ол чүве, чүзү-даа билдинмес, диңмирээр-ле чүве. Кудуруун көдүрүп алган молдургам ол-бо дендирип, ол чарык эрикче барып үндү. Оон чүү боор, молдургам чүгле чыдып алган эвес, уштуп алган дылы-биле кады ак-көвүк шуураан, эгиштээри эгиш-даа эвес, бүткүр боду сирлеңнээр, ыыттан-даа дүрген тыныштаар. Карактары өлүргей. Ам бодап кээримге, мынча ырак халыткаш, мынча хемни кессе-даа, молдурганга бичии-даа суг бактатпаан-дыр мен. Бодум-даа чок. Молдурганны тургуза чедеримге, арай боору туруп келгеш, эгиштевишаан тур. Ам көрген, балдырлары көңгүс-ле чин. Халдыырымга, төктүп чораан ол чүвең иргин. Ындыг-дыр, ийе. Ол харын эки-дир, өлүп болур турган-дыр деп бодандым де. Шын, шын. Казырам, тура-ла дүжер. Ол тура дүшкеш, мурнунда бир чүвени көрүп, оон корткаш туруп алган-даа ышкаш. Орук кыдыында, шырыш аразында пөшчү-ле бүрүзүн көөрүмге, адыг! Артында-ла кулактыг, шимчеп турар. Менче көрүп, ам-на-ла шимчезе, халый-ла берейн дээнзиг белеткени берген тур. Ында-мында думчуу-даа шүшкенир, будук-даа сый базар. Черле мени долгандыр адыг көвүдээн-дир деп, көңгүс-ле чоруп чадааш, бир чоон пөш дөзүнге дүжүп келдим. Оон? Черге дүжүп кээримге, коргунчуг мырыңай там барган. Молдургам ол-ла дораан чыда дүшкеш, човурттады. Будукка баглай сокпааш, пөшче үндүм-не. Үрше, айыракан. Бай амыраам ээ көрнүп, менди хонарым ол-дур. Ам черле бак чүве чайлай бергени бо-дур. Пөш кырынче үнерин бодаваан болзумза, кайын менди хонар мен? Эневис моорлап келзе-даа, молдурганы-ла чооглаары ыйнаан деп чалбарып болур мен. Ол ынчап оозургап, чындырып олургаш, туттунуп олурган пөжүм мурнунга дирт кылдыр үскеш, сырбаш кылынган уум-биле салдынгаш, мырыңай хыл кырындан келдим. Шилирээн-биле бадар чаасканым ол. Ам кээп миннип, эде олуруп быжыгланган. Будук мунган ужамның аарыыры от-ла. Канчаар-даа кызып-кызып кичээниримге, уйгум келгеш, хоржок. Удуу, удуу деп, дүжүм мени мегелеп турар апарган. Ам-на курумну чешкеш, пөштүң уну-биле куржангаш, ийи холумнуң салаалар аразын ыяк чуктап-чуктап, пөштен кыспактангаш, салааларымны дөзүнче киир маскай туттунуштуруп алырымга, черле белен салдынмас болган. Хире-хире уйгум аразында мунган будукта ужамны ийи балдыр-биле элип-селип, доңганымдан өл пөштү улам чыыра куспактап, хойгажып алган кырган-авам кылдыр дүжеп, мени эки куспакта, доңарымны шуглаавыс төрүттүр деп улаарап, ыгламзырап чугааланганын шокар-шокар билиглээр мен. Дүжүм бе? Чүзүл? Дүне бир адыг молдургамны сөөртүп аппарып, Чингиске барып хөмгеш, чанынга барып манап чыдып албажык бе? Оон? А, халак, халак, халак. Молдургамны Хайыраканга өжегээр каап берген ол-дур деп, чеңгем чанчаттына берген. А оон корткаштың, арыгже кире халыырымга, ийи будум тал будуунче кире берген. Салбас. Оон? Бүдүү чаштынмышаан, буттарымны адырып чыда. Оон? Буттарымны адырып чыда. Канчалдың? Уттуп кээп-тир. Ба, соңгу сын бажында хүн дээп келген. Өрү көөрүмге, чырык чаагайы-даа медээ чок. Пөште куржанган курумну чешкеш, шимченген. Ооргам-даа ээлбес, балдырларым-даа ээлбес, ыргак будуктар дег када-даа берген ышкаш, доңа-даа берген ышкаш, дыка үр нугуттунуп-нугуттунуп, арай боорда эглип, човууртавышаан, дүжүп баттым. Молдургам. Канчалган? Канчалган? Дириг. Кегженип чыдыр. Че, шымда чоруулу, хүнге чылыпкаш удаан-дыр бис дээш, бурундуун чешкеш тургузарымга, бат-ла боорда туруп, херлир дээш серт кынып, ооргазы хертейип баткаш, думчуу шүш кылынды. Ам көрген. Тазарты мунуп алган. Оорга теве мөгени-ле ыжа берген. Черле кандыг ыжыгыл дээш, барып дузага аттарында, хертешкен болгаш, мырыңай үе черге дээттер часты. Ол ыжыктың мурнунда-даа, соонда-даа олут чедер чер чок. Ам канчаарыл? Молдурганы маңаа салыпкаш, чадаг маңнап шыдавас. Ындыг. Хоржок. Адыг дораан чип каар. А кым төлээрил? Чадаг чааскаан канчап чоруурул? Бо орукка турарга кайын болур. Оруктан бичии чайладып, ажытталып алыр-дыр дээш, боданыр-дыр дээш, шуут-ла шоюжаңнадыр, хертеңнедир чедип алгаш, чоруптум. Караңгылаан. Дужумда арыг иштинде одаг элээн кызып көстүп келгеш, ажытталы бээрди. Ону көргеш, арны-бажым изиштиди. Ол чүү одул? Аза оду бе? Бөрү караа бе? От дуунче көрүп-ле турдум-да, хенертен чалбыыжы чырыткылаш кылынды. Ылап-ла от кижи бар-дыр. Өршээ, Хайыракан, аскым кежии таварышкан чадавас. Бо отка барбас ужур-даа чок. Ындыг, ындыг. Одаг уунче чоруптум де. Элээн чоошкулап, хөлчок оожум тыныш безин кыскалап кедип бар чор мен. Мырыңай 15 базым де. Оожум чугаалажып, шайлап олурдулар. Оон бирээзи чоон үннүг ашак кижи, бирээзиниң үнү оожум ийи кижи олур. «Уйт! О, чүү амытан сен?» – дээрге, сырбаш кылындым. «Мен-дир мен, акыларым!» – деп, медээ чок сирилээш үн-биле харыыладым. «Кайыын үндүң? Аалың кайдал, аза бердиң бе?» «Чок, аспадым, акыларым. Куду Бестиг-Ажыкта Бараан-оол акымның аалындан үндүм. Ачам Өвүрде кижи, олче бар чыдарым ол-дур ийин». «Карак-ла бойнаан, бо Бараан-оолдуң өөнде чоруур өскүс дуңмазы-дыр, ийе, танып кагдым. Орта чүве бе, па? Тургун Акпаның ол бе, оглум?» «Чок, тургунаваан мен. Акым боду-ла молдургадан мунуп алгаш, чана бер дээр кижи чорду». «Бо таңды сынажыр, мындыг чаш амытанны молдурга мундургаш салыптар, тенек аарый бербээн ол шигжей азы» – депти. «Олур, олур, отка дөгэлен, оглум» – деп, бирээзи, чанында эзер кырындан ой тонап, мам ону эштивит шымда дээш, ашактар бир башка эът дүлгеш, бир башка шай хайындыра бээрдилер. «Бистиң бээр аңнап үнүп келгенивис мооң база аксының эжии-ле турган-дыр, ашак. Ындыг, ындыг. Кижи амызы дег улуг олча каяа турар?» Ындыг. Шын, шын. А мен ол оттуң, тоннуң чылыынга мырыңай таалап, шынап-ла, аас-кежии деп чүве бо-дур деп иштимде бодап, өөрээнимни деңнээр чүве тывылбас. Элээн болганда, башта эъди хайны бээрге, эзип, мээң мурнумга эккеп салгаш: «Аңчы акыларың олчазы сарадак эъди-дир. Чула чемненип көр» – деп турлар. Ашактар боттары база аразында чугаалажып, эът чип, шайлап олурдулар. «Уй, чаа көрдүң бе, кайгал? Мынчага чедир сээң адың безин айтырбаан-дыр бис але. Адың кым ийик бооң, оглум?» «Аңгыр-оол». «Акалай, Аңгыр-оол». Эът чип, мүннеп, шайлап алган соомда, акыларым бергеним ыйгак кежин бир ужун дөжээш, бир ужун шугуланып алдым. Удуп чыдыптывыс. Эртенинде база-ла эъдивис чип, шайывыс ижип, мүннеп алырывыска, акыларым бирээзи: «Чаа, оолдар, бо черни арт кырынче төгүдүп каар бис бе?» – деп-тир. Арт кырынче үнүптүвүс. Өршээ, Хайыракан, ам-на Өвүрге четтим не. Бо мындыг мерген аңчы ашактарга үдеттирип каан кижи черле каяа торлур мен? Ол душта аңчымны көөрүмге, чугаалап четпес чоок төрел ындыг ашактар кайда чогул? Силерниң авыралыңарны черле кажан-даа утпас мен, акыларым. Силер ам-даа аңныг-меңниг, олчалыг чоруңар. О, ындыг-ла болзун ам, күжүр эрни кайгалды. Чаа ам, ырлап-ырлап хап олур че. Күжүр, Өвүр амыраам, кайы сен? Өвүр хадып чыдыр-ла боор, Өңнү манап олур-ла боор, өшкүлей эъдин түглүп алган. Мени-ле манап олур-ла боор, сагылыг хадып чыдыр-ла боор. Сарын манап олур-ла боор, сарылыг эъдин түглүп алган. Мени-ле манап олур-ла боор. Эй! Оолдар, кыстар, шупту бээр! Степан Сарыг-оол. «Аңгыр-оолдуң тоожузу». Виктор Көк-оол аттыг Тыва Республиканың Национал хөгжүм-шии театрының артистери. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, силер бүгүдени база катап бөгүн бистиң төрээн тыва дылывыстың хүнү-биле, байырлалы-биле байыр чедирип тур бис. Ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.